нубатдин сессиядал, къе собраниедал авазва сад лагьай суал чи язва отчёт главы сельского поселения за проделанную работу за 2016 год и задачи на новый 2017 год. И второй вопрос, разное. Если имеются у вас свои вопросы, можем включить в повестку дня. Имеются дополнительные вопросы? Нет. Так, слово предоставляется Шихахмедову Мавлидину Магомед Афисовичу. Гьуьрметлу депутатар, гьуьрметлу хуьруьнвияр, за кваднедаллаз гьар йис акъатайла чна отчёт гана кӀанзава об исполнении бюджета сельского поселения за 16-й год. Ну, 16 лагьай йисуз чи бюджет тир 6 миллионни 300 агъзурни 337 манат. Идакай чи 3 миллион дорожный фондунай ганвай тир, чухсагъул лугьуз кӀанзава районный руководстводиз, дорожный фондунай ахъайна чна и куьче, Алдерова куьче чи асфальтироватьна. Ахпа идак 2 миллионни 200 агъзур зарплата я. 840 агъзур акъатнава чи эквериз. Насосныйриз и уличный эквериз. Гьадакай, ну, йисадвай чи ингье, квез аквазвайвал, экверин пул артух жезва. Артух жезвайвал им мад гьа чи тахсир я, чи халкьдин. Гатуз, гатфарихъай ахъаз тазва качестводай яд, прямой линиядал алай булахар авайбуру салар дигизва гьа цел. Ну, гьа кӀвалахар чна авуна кӀанда, салар дигиз тийиз хьайитӀа, а яд ишлемишзавайди хъвадай яд я, салар дигиз туш, салар дигиз Гастальский канал ремонт авун дигидай яд авазва. Ну, абуруз такӀанзава, дугунай низ атана гьанлай яд ахъайзавач, адалай ахъайна кран вичи гана тазва салаз яд. Фейи йисуз мад чна авур кӀвалахар лагьана хьайитӀа, агъа Юхаристальский куьчеда эцигна трансформатор, 230 метр высокий линиядин эквер линия тухвана гьаниз. Ремонтар авуна куьчеяр, ци на содержание, ремонт улиц акъатна чи 405 агъзур. Водопроводный линия квез чизва ремонт авунвайди 300 метрдилай виниз. Гьанизни чна ганва 339 агъзурни 647 манат. За ина лагьайвал, 263 агъзурни 329 агъзур ганва ремонт воздушных электролинияр. Дугунай тухванвай. 99 агъзурни 376 манат чна шаз ганва куьчейриз янавай номерризни тӀарариз куьчейриз ганвай. Дотация чаз шаз ганвайди миллион 559 агъзурни 917 манат я. Ну, цӀинин йисузни чун алахъда, ну, цӀин чаз са рехъ кутада лагьанва асфальтированидик. Гьа рехъни агъа дугунра авай мягьлейризни килигда чун алахъдайвал, гьа рекьерни туькӀуьрда. Ну и жезмай кьван килигна газопровод, гьаниз газовый линия тухуз жез хьайитӀа цӀийи абуруз, гьабурузни ам ийида, алахъда чун а кӀвалахар ийиз. Гьа, цӀинин йисуз инал проект ам авазва министерствода чи, ФАП-ни алай хьайитӀа эцигдайвал я. Килиг, амма икӀ ам жедатӀа эцигда лагьанва, инал физ хтанва, а кӀвалах патахъай чи юлдаш Алдеров Муслим Сраждинович, абуру ФАП-рик гана авазва, гьа кӀвалахарни чна ийида. Ну и за гила мад вуч лугьун. За са ам авай гила ихьтин лугьуда, ам и налогрин патахъай, и гьа ишлемишзавай цин патахъай. Гьа и чи куьчеяр квез аквазва гьикӀ аватӀа исятда михьиз. Акурди начар гадарзавай аял хьуй, муькуьд хьуй, габуруз са тӀвар тӀалабзава. Исятда ингье квез чизва районда физва мани «Моё село, моё лицо» лагьана конкурс. Эквер мад хуьре авазва вири чкайра. Амма абуруз килигайла, инал алай сквер чи, ихьтин хъсан чка хьанва гьанал. Пататайбур даже шегьер хьиз авалуз эквериз килигайла. Та гьанал ахъайна, икьван гагьда ам гьикӀ авай чка тир, къалагъа акьалтна, цаз акьалтна авай тир. Ана гьа авуна гьа чкаярни. Квез заз гудай суалар аватӀа. Кьвачел рекье. Ана я и чи тӀвар ганвална, я адал са ам алач, я нумерация авач ана. Ахпа адалай гъейри а рехъ са гьакӀан зални, са масадан ишлемишзавай рехъ туш, а рехъ хьизвайди я, вири халкь физвайди я, анал чи сурарал физ хьана хьайитӀани, гьаниз хъуьтӀуьн вахтунда, иллаки цӀинин йисуз, ана четин хьанва аялризни къведай школадиз, и хъфидайлани, гьана живай вахтунда ана аялар авахьзава, вегьена хьайитӀа са тӀимил кьван къул хъсан жедай тир, за гьалда, маса рекьер хьиз. Ахпа и асфальтированидик заз чида чи рехъ кутунватӀа, заз чида гьалда хъсан туькӀуьр хьанвайди атӀа кьиляйни. Гьазурун рехъ я, заз чида, асфальтировать авуртӀани. Зи фикир ахьтин. Чна заказ гуда. Исятда чна фейи йисуз заказ гана центральный куьчедиз, Ленина куьчедиз гьазурна хканва. Гьа, абурни чна ийида. Асфальтировать килиг амач. Амма решатьна санал хуьре гьи чка ийида, вуч ийида. А рехъ квез чизвай тир. А рехъ дуьз лугьуз нормально. Квез чизвай тир атӀа вахтунда авай къайда. Исятда асфальтироватьнавай хьиз ава. Хъсанзава. Къуман патахъай за куь гъавурда акьуда, цӀи хьанач, къведай йисуз чна гьа кӀвалахни ам ийида. Фикирдик кутада, ийида. Главади отчёт ганва. Чухсагъул, заз чиз вири хуьрерай вичин къимет, вичи авур кӀвалахриз, халкьди авур кӀвалахдиз къимет ганва. Ва цӀийиз кьван вуна, заз чиз, чна вирида са къвен кутуна хьиз, заз чиз, кьилиз акъудна кӀанда. Гаф гузва чи представитель администрации Мурад Сулейманович. Отчёт яб акални, ну, коротко хьанатӀани, райондин къене хуьре, сельское поселение первый чкадал ала по сбору налогов. Гьана аваз маса номинациярни по итогар кьуна, кроме и лугьузвай амач, благоустройстводи, михьивилин кацай маса абур номинациярни зад, ама. Гьабур итогар акъудайла мумкин чи хуьре первый чка кьун, гьа, по итогам года райондин къене. ГьакӀ хьайитӀа чаз кӀан, чун авайбур, чун заинтересован жуван хуьр патал. Итог зун вири чи хуьряй физвай работникар вири гьакӀ я. Заз чиз куьне, куь вирида куьмекдалди вилик фидайвалди хуьр. Гьана къецяй мад цӀинин са планар квай, ну, лугьун, и ФАП патахъай зегьмет чӀугунва, хиве кьунва, жезмай кьван цӀи эцигна, ФАП-ни экъечӀдайвал, гьазурна отдельный помещение жедайвал медработникриз. Гьа кӀвалахарни ава. Маса жедай хуьруьн къене авайбур жегьилриз кӀвалахун патал са тӀимил кьван четинвилер ава, конечно, антитеррористический направленности чи хуьр ихьтин пис чкадал алач, ну, акъатнавайди я чӀуру кӀвалахар, къенал тежедайвал кӀанда, вирида зегьмет чӀугуна кӀанда, куьмек гана кӀанда, са главадивай, са хуьре авай кьве кас работникраз туш, вири халкьди, депутатри куьмек гана кӀвалахар вилик фида. И алахъна исятда ава цӀийиз хьанвай куьчеяр, гьабуруз газ патахъай, абуру гьикӀ килигин, цӀи кутада, къведай са жузуна планар кутун, гьа вопросарни ийиз кӀанзава. Гьахьтин абур авазва планар, абур кӀандайла са йисуз жезвай шей туш, вучиз лагьайтӀа, во-первых, исятда дотационный район. Авач ахьтин, амма, гьаз, и акваз, и гьакӀ ма гьада тӀимил кьван четин жезва чаз кӀвалахар. Но и авай гаф, последний кьуд-вад йисан къене, не то, и налогар кӀватӀалзавай инсанриз хъсан жезва, где-то кьве сеферда, вири кьве сеферда, даже пуд сеферда къачунвай бязи абурни ава, налог, собираемость, инсанри, амма, чпини ийизва, гана кӀанзавайбуру чпин акъудиз гузва пул, во время ийизва, гьа кӀвалахарни ава, ну, гун тийизвайбурни ава, экверин вопрос хьайитӀани, газдин вопрос хьайитӀани, налогар хьайитӀани, зегьметни жезвай чӀал чизва, ну, гьа и са тӀимил кьван кӀанда жуван халкь гьарда вичи къуншидиз, гьанал адаз подсказка ийиз, икӀ вири собираемость налог региональный артух жедайвал хуьруьн къене, амай кӀвалахар вилик фидайвал, жезмай кьван, жезвай куьмекар, вири ихьтин михьивал, абур вири чна санал хвейиди чи кӀвалах вилик фида. Мевлидназни заз лугьуз кӀанзава, цӀийиз хьанвай работник я, глава я, адаз чи куьмекдалдини, особенно Муслим Сираждинович куьмекдалди, амма рукай куьмекдалди генани кӀвалахарни вилик фидайвал чна куьмекарни гуда, жезмай кьван, и куь патай куьмек хьана кӀанда. Чухсагъул. Чна гила и отчётдиз чи Шихагьмедов Балбидин Магомедгафизовича авур докладдиз къимет гана кӀанда. ГьикӀ, квез, или кьабулзавани чна отчёт удовлетворительно, или гьихьтин абуру месэлаяр? Значит, удовлетворительно, я? Да, вири рази язвани удовлетворительно? Чухсагъул. Ахпа инал гаф гуз кӀанзава фадлай чи кӀвалахар гъиле кьуна, гьа чи хуьр, гьа и чкадал сельское поселение вилик кутур, вичин чӀехи пай кутунвай чи Муслим Сиражудиновичаз. Муслим Сиражудиновича исятдани и кӀвалах гъиляй ахъайнавай туш, вуч гьа райондиз хъфенватӀани, чӀехи къуллугъдал хъфенватӀани, и хуьруьн месэлаяр вири гьадан фикирда авазвайди я, гъиле авайди я, ну, я и мукьвара кутунвай проектдик гьа ФАП-дин месэлани, ам чӀехи кӀвалах я, миллионар акъатзавайди я, чӀехи пулар я. Так, на, совместно чи исятда хьанвай цӀийи главадихъ галаз и кӀвалах вилик кутунва, чун язва, инанмиша, къенин кьулухъдини гьабуру сих алакъада сад-сад ламиз гъиле кьуна кӀвалахдайди я. Сара Муслим Сиражудинович, са кьве гаф. Гьуьрметлу депутатар, хуьруьн кьиле акъвазун алай девирда, за хабар кьазва, Магомедгафизович, жидди кӀвалах я, патал адаз регьятни кьун мумкин я, но гьам жуван ватандиз зегьмет чӀугун, жуван ватандиз къуллугъун за чи чӀехи мурад я. Гьакимя, за садаз генани мубарак ийиз, агалкьунар хьана кӀанзава. И чун вири хуьруьнвияр яз, чи кӀвал авай мисал я, чун са кӀвале авайбур я, вири хуьр, кӀвалерикай, абурукай арадал къвезвай шей я. Гьакимя, чна и кӀвалахда вирида зегьмет чӀугуна кӀанда. Ну, главадин хиве, гьамиша чна лугьузвай тир сходрал, артух са бицӀи ответственность тазва, чна тазвай тамам гьа ответственность, хуьруьнвийри. Гьа ответственность гьадан хиве аваз, амма чи хиве авай обязанностар ава, чи хиве авай ответственность ава. Гьабур чнани кьиле тухвана кӀанда. Вири ийизвай кӀвалахар, рекьин кӀвалах хьайитӀани, цин кӀвалах хьайитӀани, газ кӀвалах хьайитӀани, вуч кӀвалах хьайитӀани, вилик тухузвай кӀвалах аватӀани, вири ийизвайди я чун патал, чун яшамиш жезвай чкаяр, чун кӀвалахзавай чкаяр, чна идара ийизвай чкаяр, вири чи гъвечӀи ватан я лагьана, вирида чна зегьмет чӀугуна, гьа кӀвалахар кьиле тухвана кӀанзавайди, ийизвайди вири хуьр патал, вири жемят патал. И карда гьукумат патайни куьмек ава. И чна чкадал кӀватӀна кӀанзавай собственный доходарни ава. Са бязи коллегайри чи Артастан, Артастан лугьуз гьахьтин абур жедай тир за кӀвалахдай вахтунда, вучиз Артастан лагьана. Асфальт вопросни квез чизва, чи райондин глава Нариман Шамсудиновича лагьай тир, 15 год истекьиляй низ хъсан результатар хьайитӀа, гьа поселениедиз чна са чӀехи кӀвалах ийида лагьана. ГьакӀ лагьана, чухсагъул лагьай гаф вичи кьилизни акъудна, чаз выделятьна 3 миллион, отдельным планом чна кӀвалахар кьиле тухвана. Ну, амма абурузни хел атун дуьз туш, Артастандин тӀвар кьадални, за гьабур замечаться, за гьабур аквазва, кӀвалахар жезва чи коллегайри, чун къалурдай вахтни жезва. Чун гьазур хьайида кӀвалахдиз. Чун гьазур хьайида, чна дорожный чӀехи управлениедин ахьтин кӀвалах авазва инал, опасный участок авай тир. Гьам чна къакъудна, зегьмет чӀугурди я, зегьмет чӀугвадалди чаз куьмекар гузвай инсанарни хьайиди я. Вирида чна алтӀушна, вирида жемятни галаз авурди я. Ахпа гьар са кӀвалахдиз чна заранее подготовиться хьана, основательно физва чун гьа кӀвалахдиз. Гьа кӀвалах гьакимя жув экечӀна, чун вири экечӀна, гъил гъажала кьилиз акъатзавайди я, вучиз лагьайтӀа вирида зегьмет чӀугуна кӀанзава кӀвалахра. И кӀвалахрин куьмек кӀанзава, гъвечӀи кӀвалахар туш, чӀехи кӀвалахар. И амма накь чи райондин руководстводи сессиядал куь килигнатӀа, подчеркиватьна именно чи сельский поселениедин кӀвалах по сбору налога и увеличение собственных доходов. И тенденция чи хуьре авайди я, и тенденция гьамиша чна хуьзвайди я, чна гьа кӀвалахдиз фикир гана, специалистар гьанал чна гьамиша лугьузвайди я, формировать хьана чи коллективни и хуьре авай. Вирида ялна, зегьмет чӀугуна, фагьумна, фикирна, кьилиз акъудна, кьиле тухванвайди. Фейи йисан бюджетни, заз лугьуз кӀанзава, четин тир чи хуьре чна кьабулай бюджет, пул тӀимил хьанва, тӀимил хьана хьиз чун гьа бюджетдихъ разивал тагунизни чаз чара авачир, чна гьам, гьа бюджет кьабулна, гьам кьабулдайла чаз уже пул бес жезвачир эквериз, инал подчеркнуть, эквериз сумма акъатнатӀа, самбар пул бес жезвачир, миллиондилай алат, миллион кьудищ агакьна, агъа эцигай трансформатор задолженность авай чаз, задолженностар аваз физвайди. Ну, гьам чна зегьмет чӀугуна дополнительно, началода зуманди хьана, и цӀийиз хьанвай виликдани гадуна, вири коллективди ялна, гьа, амма дополнительно къазанмишна, чун исятда авай задолженностар миллион кьудищ хьанач, миллиондихъ галаз хьиз чна абурни агална. Фейи йисан буржар я ам. Ихьтин самбар кӀвалах я ам тухванвай сельпоселениеда. Ахпа, амма, подчеркивать авай кӀвалахда, чи район руководство муькуь программайра участвовать авун, вахтунда кӀвалахар кьиле тухун, гьабур чун кьвед-пуд йис тир заниматься жез. Гьана проектно-сметный документацияр авун, муькуь чил выделять авун, чил, правоустанавливающий документ къачуна, гьазурна, чна район руководстводин вилик а документар тухвана эцигайла, чун гьазурдиз хьанвайди, гьазурдиз акъвазна. И кьисмет хьайитӀа, заз чиз, правительстводи утверждать авуртӀа, медпунктунин строительствони, заз чиз, Аллагьди хьайитӀа, цӀи кьиле кьуна, и завершать ийида. Амма кӀвалахра, местное самоуправление, это самоуправлять. Название вичин я самоуправление. Гьакимия мад сеферда хуьруьнвийриз тӀалабзавайди я, чна чи ватан патал зегьмет чӀугун, чи аялар патал зегьмет чӀугун, чи хуьр патал зегьмет чӀугун, чун авайди, чи хуьре алайди, чун иесияр тирди чирна кӀанда. Ахпа къе инал исходдани квез аквазва объявленияр янавайди, объявленияр алайди, хабар авайди, ну, чӀехи итимар тахьун, им са тӀимил мишреб кӀвалахни жезвач, гьа кӀвалах, гьабур вилик экечӀна кӀанзава, гьи карда хьайитӀани. Гьи кар хуьре жез хьайитӀани, хуьруьн чӀехи итимар, чӀехибур, гьамиша чи адетар я, чи традицияр авайди я, хуьруьн чӀехиди, кӀвале чӀехиди вири экечӀна кьиле тухуда. КъекъечӀна кӀанда чи проблемаяр хъа. Ана алай ксар обязаны я, гьабур авурай лугьун дуьз туш. Четин ийизвайди кӀвалахдиз исятда, алай девирда четин ийизватӀани, гьикӀ аватӀани, гьукумат кӀвалах кьиле тухузвайди я, къенлай кьулухъни тухудайди я, са сборни, са ихьтин объектри жизнеобеспечениеди гудай туш, алтӀушна вири, вири экъечӀна ийидайди. Лап ихьтин тупикдай атай вопрос хьайитӀа, район руководствони кьулухъ акъвазнавай туш и кӀвалахра, атана ийидайди. Но жемятди чкадал, жемятди самбар кӀвалах кьиле тухвана кӀанда, вучиз лагьайтӀа, вири ийизвай кӀвалахар мад за повторяться жезва, вири ийизвай чун патал, чаз ийизвай кӀвалахар. Обратно, чпин хиве авай кӀвалахра гьа, инал лугьузвай налогар гудайла, ци пул гудайла, мусор пул гудайла, ван къвезвайди чаз ихтилатар гуда, гуда, чеб жеда. Инал квез къуллугъзавай инсанар, инал чаз къуллугъзавай инсанри, са бицӀи инсанри чна доказать ийиз ацукьун дуьз туш. Гузва йиса акъатрай 2000. Им жуван хуьруьз, ма, гьа, садакьа хьайида, хьуй лагьана гана авуна кӀанзавайди. За вири мад лугьузвайди, вири ийизвайди, вири кӀвалах кьиле тухун патал. Мад амай вопросар гила ихьтин зи тӀалабунни, зун кьулухъ жедач хуьруьнви яз, за хуьруьнви яз зи хиве обязанностар авайди, за садани кьулухъ чӀугвазвай туш. Чна вирида чи рекьер гуьрчег хьун патал, хуьр гуьрчег хьун патал зегьмет чӀугуна. Гьам гьа зелёный насажденияр хьуй акъвазна. Гьа кӀвалахни чна вирида гъиле кьуна давамар хъийин, продолжать хъийин, чи хуьрни уникальный ихьтин чкадал алайди я, идаз каркас авайди я, им чна дамахарна, амана гьамиша гелкъвен туькӀуьрин. КӀвалихъай, кӀваляй экъечӀайла чун куьчедиз экъечӀзавайди, хуьруьз экъечӀзавайди. Яргъа кьуна тийин чна гьам чи рикӀяй кьабулна, чи ватан гатӀунна, вирида гелкъвена и кӀвалахар чна вирида кьиле тухвана кӀанда, вирида хиве авай кӀвалахар я. Мад амай вуч лугьуз кӀанзава, заз чилер ишлемишун. Основной проблема яз акъвазнавайди я, лугьузва, предупреждение устно ийизва, ну, ван къвезвач. Са тӀимил гьа кӀвалах чун хуьруьн къене использование земель сельскохозяйственного назначения слабо физва. Гзаф пай чилер акъвазва, чилер кӀвалахзавач. Исятда гьукуматди требованияр кивиз жезвайди я, къведа, къведа, гьа вопросдал гзаф акцент ийизва, и кӀвалахар гъиле чӀугуна вирида зегьмет чӀугуна. Зегьмет чӀугуна чилер ишлемишна кӀанда, чилерин кӀвалахиз туна кӀанда. КӀвалах а къайдада тухвана кӀанда, исятда технологияр вилик фенва. Дуьньяда чаз ихьтин информационный амани чаз намного вилик фенва. И кӀвалахар фикирда кьаз, и технология применять ийиз, и чилер ишлемишна кӀанда, и кӀвалах хъхьанвач. Ганва ИЖС участокарни чи заброшенный я, чӀехи пай гьанра, агъа дугунра ава. Гъиле кьуна, зегьмет чӀугуна, абур гьарда вичин чкадин иесивал авуна. Иесивал тийидайла, рано или поздно гьабур гьа праводикай лишать жеда, праводикай лишать хьайила, мад претензияр жеда хуьруьн администрациядиз, герек авачир абур арадал къведа вопросар. Вахтунда гъиле кьуна кӀвалахар искоренять авуна чӀурзава чи арадал кӀвалахар. Муькуь поливной ци патахъай хьайитӀа, вири каналар ремонтнавайди я, гьа каналри исятда ава, иесивализ хьиз, са цӀуд-цӀуд чӀавал вири каналар, вири хуьруьхъ атанвай каналар, вири ремонтна. Вири ишлемиш жезвайди я, иесивализ, вахт-вахтунда михьи субботникриз экъечӀиз, а кӀвалахар кьиле тухуз хьи, чавай яргъалди ишлемиш жеда. Бегьем зегьметар хьанвайди я гьа кӀвалахар кьиле тухун патал, арадиз акъатун патал. Са тӀимил гьа зегьметар наиф я, гьабурни хвена авун кӀанда. Муькуь яд экономиядин вопросар, ну, глава сельского поселения вегьей вопросар гьамиша лугьузвай тир, лугьун хъийизва исятда цӀийи руководительди лугьузва, вучиз пуч са, мад обратно чи хуьруьз жезвай са хийир кӀвалах амукь жезва, са хийир кӀвалах амукьзава, илгьам цӀи алатай йисузни чӀуд ганва. Чна дополнительно къазанмишна гъана гьабур оплата авуна, чна яд гун акъвазарнавай туш, яд йисуз ганвайди, кьиле кӀвалах кьиле тухванвайди. ГьакӀ мад тӀалабун я, михьивилер, гьа цӀийи экономия авуна кӀанда, гьам иесивал авуна кӀанда гванин къене. ХъуьтӀуьн вахтара гьарда са спичка кӀвале ахъаяйтӀани, хцаб куьне 100 спичка санал эцигайтӀа, им са турбадай авай яд. На сегодняшний день хуьруьн къене резервуарни предусмотренный я. Резервуарни кутуна кӀвалахзавайди я, лишь бы гьа цӀийи сбой гун тавун патал. Сбой са ятар, дебитар тӀимил хьайила, са пуд-къуд чаз хьана, мад чна сбой акъудна и предусмотренный хуьруьн къене исятда резервуарни гьа кӀвалахдиз. ГьакӀ мад фикир гана кӀанда кӀвалахдиз, гьа, амма акъудна кӀанда. Гьам чӀуру кар я, чӀуру кардиз рехъ гана кӀандач. И муькуь гьа нехир вопросар хьайитӀани, вуч вопрос жез хьайитӀани хуьруьн къене. Чна лагьана кӀанда, чаз регъуь хьана кӀанда, жуван къуншидиз хьайитӀани, ам ада ийизвай чӀуру кӀвалах я, ам ийимир жемир лагьана кӀанда. Вучиз лагьайтӀа чи гуьгъуьнвал алай чи жегьилрини, шу гьикӀ поступать жезва хуьруьн вопросар, чна гьикӀ решатьзава вопросар, чалай гьабур пример къачуда, гьам чи будущее я, гьакӀ мад чаз чи хъсан будущее хьурай, чи хуьруьхъ берекат хьурай, чи хуьр авадан хьурай. И хуьруьхъ галаз хьайитӀа, район авадан хьуй, дуьнья ислягь хьурай. Сагърай, чухсагъул. Сагърай, чухсагъул, Сраждинович. И чаз цӀийи глава хьайид хьиз чи тӀалабайд хьиз чаз цӀийи уполномоченный участковыйни хьанва. И кӀвалахни чаз кӀвализ атана килигна хьиз, проверка, отчёт тухуз, хабарар кьаз акур тушир. Ахпа школайрални и кас хьайидалай кьулухъ, Магомедов Нурдин Асалиевич, хьайидалай кьулухъ гьамиша школада авай. Гьам татар са югъ школада авай туш. Вуч алай чкада авай туш, действительно, кӀвалах ийиз рикӀ алай кас я. Чи хуьре михьиз кӀвалба-кӀвал къекъвенва гьам. Отчёт тухванва, гьина вуж аватӀа, вуч кӀвалахдик квай кас, кӀвалахдик квачир ксар авани, бейкарбур авани, гьабур вири ада отчётда кьуна. Чаз сагърай, Лакъман агалкьунар хьурай, са Мудафисович, вахъ агалкьунар хьурай, генани жедайбур хъсанвилер хьуй, только хуьруьн къене. Чи патай жедай куьмек зани гуда. как работника МВД. Мад гаф гудай кас? Я, чаз, если ни патахъай вопрос амиз кӀанзава, гьамани аялар акатзавач лугьуз, гьахьтин абур къвезва чаз. Гьам гъиле кьуна, гьа вопросар дива мус жеда, гьикӀ жедатӀа, районда гъиле авани, гьа кӀвалахар жезвайди яни, мус жезвайди ятӀа, гьа вопрос ава. Исятда вопрос районда, баласад фикирда авазва, а кӀвалах фикирда кьунва, исятда возможность хьайила за чиз кӀвалахар гатӀунда, ну, за гайи лугьуз жедач, цӀийи къведай йисуз за гайи лугьуз жедач, ну, а кӀвалах Нариман Шамсудиновича садра озвучитьнава, что гьана садикда вопрос гъиле кьуна кӀанзавайди. Гьуьрметлу юлдашар, инал чна къенин собрание кьурзава. Сагърай, чухсагъул.